fabanod a phlant bach, mae yna bethau newydd i'w darganfod bob dydd. O ddysgu sut i chwarae gyda thegan newydd, gwneud ffrindiau gyda plantieithwr, neu lywio drwy fywyd bob dydd. Mae pob eilad yn dysgu rhywbeth iddyn nhw, fel bwyd i'r menydd. Gyda chymaint yn digwydd, fyddwn ni weithio'n teimlo'r awydd i'w lapio mewn glân cotwm. Ond y gwir yw bod wynebu heriau a chaffedd yn anodd yn gwneud lles i ni. Yna fawr o sut rydyn ni'n datblygu. Yr hyn sy'n bwysig pan fyddwn ni'n ifanc iawn yw dod o hyd i'r lefel iawn. Os yw'n rhy anodd, mae'n bosib i ni roi'r gorau iddi neu gael ein llethu. Os yw'n rhy hawdd, dydyn ni ddim yn dysgu rhywbeth newydd. Dyna lle mae cysyniad sgaffaldio yn berthnasol. Mae'n golygu helpu plentyn drwy sicrhau bod yr heriau mae'n ei wynebu yn addas ar ei gyfer, ddim yn rhy anodd, ddim yn rhy hawdd. Gyda chefnogaeth, mae'n haws mynd i'r afael a her anodd. Ac fel sgaffaldio, mae'n bosib i oedolion gynnig mwy neu lai o gymorth, yn dibynnu ar natur yr her. Wrth i blentyn ddysgu gwneud rhywbeth, gallwn ni leihau'r cymorth yn raddol nes ei fod yn gallu gwneud ar ei ben ei hun. Dychmygwch fod rannu teganau gyda phlant eraill yn creu trafferth i blentyn. Mae'n ei chanu'n anodd i aros ei dro, ond rydyn ni eisiau rhoi cyfle iddo ymarfer a dysgu'r sgiliau hynny. Os ydyn ni'n gadael llonydd iddo ddalatu ar ei ben ei hun, gallai fynd yn fwy a mwy rwystredig. Felly yn hytrach nag aros iddo wynebu trafferthion, gallwn ni ddefnyddio sgaffaldio i ystyried bydd allai greu yn hawster iddo a pharatoi ar gyfer hynny. Gwneud pethau chydig yn haws, ond heb wneud gormod. Er enghraifft, gallwn ni helpu i roi ei hoff deganau o'r neilltu cyn i ffrindiau ddod i chwarae. Mae hyn yn gwneud y dasgoranu yn llai heriol. Neu gallwn ni awgrymu geiriau iddo defnyddio i ofyn yn garedig i rannu tegan yn hytrach na'i dynnu o law plentyn arall. Neu gallwn ni holi cwestiynau arweiniol a gofyn i'r plentyn sut wyt ti'n meddwl y gallai ti gymryd y dro, i'w annog i ddod o hyd i'r ateb yn annibynnol. Mae'r holl bethau hyn yn helpu i'w plentyn i ddysgu sut i wneud pethau sy'n mynd i fod yn fuddiolyddo gydle oes, fel cydynnu ag eraill a datrys gwrthdaro. Drwy roi hwb i'w hyder gyda phob llwyddiant bach, y fydd yn gallu dod o hyd i'r ateb yn fydd yn wynebu her debyg y tro nesaf. Gyda'r gefnogaeth hon ar waith, mae plant yn teimlo y gallen nhw roi cynnig ar bethau newydd. Y mwyaf o heriau maen nhw'n ei goresgyn, y mwyaf bydden nhw'n dysgu ac yn datblygu. Ac yn raddol, bydd angen llai a llai o gefnogaeth gan oedolion ar nhw yn y dyfodol. Drwy sgaffaldio profiadau babanod a phlant ifanc, rydyn ni helpu i feithrin eu sgiliau cymdeithasol ac emosiynol. Sgiliau sy'n hanfodol ar gyfer bywyd hapus ac iach.